Jotono lamsogo the secret light teri channel ini o video ni bisingtei duita topic ni kokno salayana norok to jotono saimano bubagra ni tabuk belai khano sak hamya eba condition belai khano hamya ngi tongmane tei phiaba o video post khlai thaniwo eba ke bini photo je post khlai thaniwo khoroksa subrata de mungai bubagra no comment khlaimani eba ke comment jiri tongmani comment post hamya sai tongmani nukjaka subrata mungai botamo ni comment no scan malet drugs besi loya loise obai ke comment no post khlaika eba comment no sui tongmani nukjaka tabuk bo sini tipra sarong no obonotoi kono khorong disalaimani nuyako eba ke kono action na hamani rok eba ke kono action rok tabuk bo nuyako obonotoi ngendorok obonotoi tam justice nai tei obonotoi norok tam sana muchung tam sanai obonotoi norok kisa comment no suinani tapokdi tei obonotoi belekheno action nana nangnai tamni nge tini oba ke sini buagra no lachi mung riwi tongmani belekheno social media wo viral ngai nukjak tongmani nukjaka obo boi belekheno tabo photo post khlailai tongmani bo nukjaka nge sini buagra no somo ke tongmani sing nukung ke sing joto tipra sarok eba ke buagra no hamjane rok tam sing siring ke tonglai tongba obonotoi khorang tisalanya nangnai eba ke oborok no action nana nangnai naitung nangnai tam ni oba ke hinba purup dari mano oba ke tini comment khlai tongmani nukha teba ke seitona nangkha pura dakte no manjak na eba ke dakte no action na dakton abono sini video ni bisingtei samani ke hari ke next topic o bahalayana norok video ni display o nugui tongma borok no baksa ba cinema na eba ke baksa cinema eba tonga bolai thangnai salkia sigang rogo kabangma music video rogo khlaimani sing youtube rogo nugo kabang saljana rogo bini sak belai kheno condition hamya belai kheno bahan krike background sibi obo haike nugmani eba ke obo haike bini condition hamya bo tongmani phiaba bo tabu bo sak hamya sak hamna muchu mo ma hamya nukhungo chugeni bagi tini obo haike sini takuk mitun tripra bo tini nogo haino pok pok klai tongni nangmani nukha hinge sini tripra sarokno obono sana muchungo eba ke sini leaders eba ke sini tripra mothani joto leaders kotor rokno neta rokno emle rokno jotono sana muchungo thangai nainani bagi eba ke joto bongni nukhungo thangai nukhung rok obo hai condition obor joto thangai naiman ke blackena chanai choba churok laiman kan ge hinge norma borongni jeta chobana muchungi tongke borongni skinner boriwi nainorok ajago rang sen khlaimano eko je